Ndau ya nduna nṋe nga dzina ndi kha ḓi pfhi Andrew M muimbi wa muzika wa gospel muhasho wa vha kha National Entertainment Hub ndo dovha hafhu nda vhuya vha zwi ḓivha maitele ndi anea mathihi fhedzi hu na tshikhala khetshe hu na film kana movie une wa kho ḓo itiwa hanefha Pretoria zwino hu khou pfhi arali vha hanefha Pretoria hai tshikhala khetshi ndi movie une khou ḓo khunyelela zwino hu ḓo to ṱoḓiwa fhedzi uri vhathu vha no kho ṱoḓa u tamba vha dzule vha ready kana vha dzule vho ḓi lugisela kana vho lugela nga u to ralo. Hu ḓo ḓi bva dzi nḓivhadzo nnzhi dzo yaho nga u fhambana dzi tshi khou ḓi ralo u sumbedza zwa uri na ngoho vhathu vha khou swika hune vha ṱoḓiwa uri vha swike hune vha kone u tamba thiri. Zwino khou pfhi hoyu movie ndi movie une u ḓo vha u khou takadza nga maanḓa ngauri na zwine wa khou amba zwone ndi zwine zwi takadza nga maanḓa naho zwi tshi dovha hafhu zwa vha na makhaulambilu nga ngomu fhedzi ndi movie une ngawo khawo fhedzi ndi movie une khawo ri ḓo fhedzisela na riṋe ra sala ri khou guda ngauri ndi movie une u tou amba nga vhutshilo u tshi khou tou sumbedza fhedzi zwa uri zwenezwi u tshi khou ḓi tshila u a ṱangana na dzi khaedu dzo imaho nga uri. Honeha ndi muvi wavhuḓi nga maanḓa kha vha swike hune vhone arali vha tshi ḓo tama u vha tshipiḓa kana vha ḓo tama u tamba muvi heinoni vha swike hune vha ri kwama kana vha ri ḓivhadza ri ḓo swika hune ra ḓo zwi dzhia zwi zwa ndeme. Ndi hezwo zwine nda nga vha ṱalutshedza u swika zwino ndi khou ri arali ndi tshi khou ri arali vha tshi khou ṱoḓa u dzhia tshikhala hetshi ndi tshavho kha vha swike hune vha tshi doba thiri. Nṋe ndi khou livhuwa nga maanḓa nṋe nga dzina ndi kha ḓi pfhi Andrew M muimbi wa muzika wa gospel muhashi wapo kha National Entertainment Hub kha ri ise phanḓa no like. He nda, nṋe ndi pfhi Nḓou Mashudu so ndo vha ndo ḓo ḓivhadza vhathu nga muvi muswa une ra kho ḓo actor ri ḓo vha ri khou akthela hafha Pitori kha muvi vha tea u lavhelela zwithu zwinzhi zwo fhambana fhambana vhathu vha ḓo guda hu ḓo vha na u sea na u takala so vhana mukalaha a ri tikedzanani arali hu na vhathu vhane vha vha Pitori vhane vha vha na dzangalelo ḽo actor ndi khou humbela uri vha ḓe ri ambe ri wanala hafha ha Mususumeli Pitori Central kha vha ḓe ri ambe ri dzudzanye uri ri ḓo akthela gai hoyu muvi ri ḓo vha ri khou itisa hani. Ndi muvi une u ḓo takadza zwihulwane vhukuma ndau ya nduni. Ndi hezwo zwe nda vha ndo vha farela zwone u swika zwino ndi tshi khou ri kha vha swike hune vha ri tevhelela, kha vha swike hune vha like, kha vha swike hune vha foḽowa. Ngei u tshi khou amba kha YouTube NHTV ya Madanzi, arali u tshi khou amba kha TikTok yashu NHTV ya Madanzi, arali u tshi khou amba kha Facebook yashu ndi hanefhaḽa NHTV ya Madanzi. Ee zwi amba zwori vhathu khou ri funa ngauri khou ri tshi lavhelesa hafha kha Facebook na hone wa wana vhathu vha khou swika hune vha lavhelesa kha ri ise phanḓa na u tikana nga u tou ralo. Ndi zwezwo zwine vha farela zwone dzina ḽa mudzimu kha ḽi renda mudzimu kha vha tou hone hoṱhe hune vha khou ḓi wana vha khou tshimbila hone vha tshi khou kanda hone. Nṋe nga dzina ndi kha ḓi pfhi Andrew M muimbi wa muzika wa gospel muhasho wa vha kha National Entertainment Hub NHTV reliable source.